Primero, un correcto diagnóstico, ¿ya? Porque el apretar los dientes de noche generalmente es consecuencia de alguna otra alteración. Entonces, identificar la causa, porque si es apnea, un implante protege los dientes, pero no soluciona el problema respiratorio. Lo que tienes que hacer ahí es tratar la apnea, o sea, hacer el estudio de sueño, ver de dónde viene la apnea y tratar la apnea. O sea, si estás con sobrepeso, tratar el sobrepeso. Si es que tienes una mandíbula pequeña que te obstruye la respiración, quizás ahí nos podemos meter en otras cosas, pero quizás cirugía o algún dispositivo que te traccione la mandíbula y te permita respirar mejor.